Döşeme kervan yolları. Evet arkadaşlar, bugün Antalya ili Gündoğmuş ilçesi Ali Köprüsü'ne geldik. Kendisi bir kervan yolu üzerinde olan bir köprü. Anadolu beylikleri zamanında yapılmış. Alara Çayı üzerinde bulunmakta. Alara Çayı sularını yine Gündoğmuş ilçesinde bulunan Giden Gelmez dağlarındaki Eğrigöl'den almakta. Eğrigöl'den oluşan düden Uçan Su Şelalesi'nde tekrar yüzeye çıkıp döküldükten sonra Alara Çayı'nı oluşturuyor. Ve Alara Çayı gelen kol.